Yoo, n si a fo i ye ko wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Njai Jata, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. United Gambia, n baadiŋolu, ŋa moo bee kontoŋ, moo wo moo i too la aniŋ kontoŋ ɲimmaa la. Ali niŋ ali la baadiŋmaa le mu, Saayiŋ Badara France bankoo kaŋ. Kontondiroo ŋa foloo kafu faamaa la, Imaamu Alhaji Daru Saɲa, yaa Imaamu, ŋa i kontoŋ i niŋ i la dimbaayaa. Kafu faamaa Hajaratu, ŋa i kontoŋ fo France siyo to jaŋ. Bayi Président Ba, Maɲuma Bojang, ŋa i kontoŋ fo Brikama siyo to. Njai Jata, Njai tubaaboolu teeri, Njai ŋa i joo, i moo kende, banku diŋ kende. Alhaji, n teeri, ŋa i kontoŋ fo Espagne bankoo kaŋ, Ibrahim Khalilullahi Jallo Jeri. Ibrahim, ŋa i kontoŋ fo Germany bankoo kaŋ. N baadiŋolu, ŋa kafudiŋolu bee kontoŋ niŋ arijanna diŋolu la kontondiri kaŋo. Wa hiya, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Njai, a baraka baake. Njai, ŋa i la kumakaŋolu bee lamoyi le niŋ hakkiloo la. Njai, Sarakuloolu ko niŋ hakkilimaa ye saaba kumoo la, a ka a taa fo le, a ye i taa fo. Njai, i ye a bee le fo. Feŋ te nte bulu n ɲanta meŋ laa la i la ɲiŋ kumakaŋ ɲimmoolu kaŋ. Njai, niŋ i ye UDP diŋo wo UDP diŋo je, a ka a fo i ye ko, ali n kana Hussein Dabo londi, ali ŋa Talib londi, walla ŋa Yankuba Dabo londi, a maarii maŋ ke original UDP ti. A maarii maŋ ke 1996 UDP ti. A maarii maŋ ke Gambia diŋ kende ti. Anduŋ, a maarii maŋ lafi UDP la, a maŋ lafi Gambia la kayiroo la. Njai Jata, i ye a loŋ, n nene diyaamuta ɲiŋ kumoo la rek. Diŋ kuruŋo dammaa si koronto i faamaa la kee la. I faamaa be baluuriŋ a maŋ faa. I ka i buloo ŋaaba niŋ i faamaa la kee la, a be a ɲaa la a maŋ faa. Ite maarii mu diŋ kuruŋ baa le ti. Hussein Dabo be baluuriŋ ne. Palaasoo ɲiŋ, Hussein le taa mu, Hussein le be palaasoo ɲiŋ to bii. Ite maarii ka muŋ ne koronto? I ka a fo moolu ye ko ali n kana Hussein Dabo londi, ali ŋa Talib londi, walla ali ŋa Yankuba Dabo londi. N ko, moo wo moo te ke noo la UDP diŋo ti niŋ i maŋ lafi Hussein Dabo la. Anduŋ i te se Hussein Dabo kanu la, i maŋ lafi UDP la. Tutu bantaŋo niŋ faliŋ bantaŋo maŋ kiliŋ ti. I ɲaa be ɲiŋ moolu meŋ bee la i ka a fo i ko ali kana Hussein Dabo londi, ali ŋa Talib londi, ali ŋa Yankuba Dabo londi. Wallahi al azimi, i maŋ ke original UDP ti. 1996 UDP, i nene te a moyi la wo la muk, i ka a fo i ko ali ŋa Hussein Dabo faliŋ. Ali ye ɲininkaaroo ke, walla ali ye lamoyiroo ke niŋ hakkiloo la. 1996 UDP, i nene te a moyi la wo diŋo daa la, ka a fo i ko ali ŋa Hussein Dabo faliŋ. Wolu ye a loŋ ne jumaa le mu Hussein ti. N ko, simma kudee le mu joŋo taa ti, ŋaaba kudee nte joŋo taa ti. Niŋ i ye kudee ŋaaba meŋ maŋ ke i taa ti, karoo le ka kuma. Ali ŋa sabari. Nte de ŋa kuu ɲiŋ je ɲaameŋ. Ɲiŋ kuu siifaa niŋ i lafita a ye daŋ. Moo wo moo niŋ a ko i ye ko ali n kana Hussein Dabo londi, ŋa Talib londi, walla n kana Hussein Dabo londi, ŋa Yankuba Dabo londi, i ye wo maarii la delete ka a bondi forumoo kono. Wo dammaa le si ɲiŋ kumoo baŋ. Adminoolu ɲanta korosiroo ke la nak. Moo wo moo niŋ a ye ɲiŋ kumoo naati forumoo kono, ka a fo i ye ko ali n kana Hussein Dabo londi, ali ŋa Talib londi, i ye a maarii delete ka a bondi forumoo kono. Ite maarii maŋ ke kayira moo ti. Anduŋ i maŋ ke UDP original ti. UDP original, wolu ɲaa maŋ tara feŋ kaŋ niŋ a maŋ ke Hussein Dabo ti. Hussein Dabo jarita nte ye wo kuu bee le la. Kuwo bee. Niŋ i ye a je hani bii Gambia diŋ jamaa be jee be Hussein Dabo nooma, daaji kata le. Hussein ye daaji ka ɲimmaa le soto. Hussein ɲoŋ wo ɲoŋ maŋ siyaa politikoo kono. Hussein Dabo, a ɲoŋ maŋ siyaa politikoo kono. Hussein Dabo daaji kata le. Useni buka faniyaa fo, a buka janfaa ke. Andu a lafita Gambia bankoo la, a ye balafaa soto Gambia diŋolu ye. Andu foro lem. Ɲiŋ daaji koleyaa ye a tinna moo jamaa bi jee i be Useni Dabo nooma, i be UDP nooma. Ntolu ɲiŋ ɲoo siifaalu, ntelu maŋ tara UDP, walla maŋ tara Useni Dabo nooma politikoo la, no. A daaji ko ɲiŋ be wo le nooma. Andu daaji ka kendoo meŋ be Useni Dabo la, niŋ Useni Dabo barata ɲiŋ bankoo la, Gambia bee be dahaa la le. I ɲaa be ɲiŋ coocoo la, i ɲaa be ɲiŋ bataa la, ɲiŋ halakoo meŋ be sanji 27, a be daŋ na le. Insha Allahu Rabbi Taala. Jaŋ i ye kuma kiliŋ fo meŋ be komi, a too doo Yunusu Haydara. I ye a loŋ Gambia diŋolu, ali ŋa n na hakkiloo tu ɲiŋ Yunusu Haydara to. Yunusu Haydara, a be siiriŋ England bankoo le kaŋ. Ɲiŋ maŋ ke UDP diŋo faŋo ti. Yunusu Haydara, i te a moyi la politikoo kono fo niŋ election lafita ka naa. Yunusu Haydara, i buka a la mammaŋo je politikoo kono fo niŋ election lafita sii la. Andu Yunusu Haydara, a ka politikoo ke ɲaameŋ UDP party kono, taabali laa naŋ a ka ke wo le ye. Moo wo moo niŋ a tara i ka taama niŋ hakkiloo le, i ka korosiloo ke. Yunusu Haydara politikoo a ka taama niŋ sii fatanfansoo le kaŋ. Taabali sii politikoo, Yunusu Haydara ka wo le ke. Wa UDP diaspora ye meŋ ke a la, alhamdulillahi, ɲiŋ ne ɲanta ke la. I keta Yunusu Haydara ti, i maŋ ke Yunusu Haydara ti wo, UDP a loota meŋ kaŋ, niŋ i ye wo loi violate, i ɲanta i maarii bondi la le. Ka soboo dundi ɲoo teema, ka naafigiyaa ke, i ɲanta i maarii bondi la le. Yunusu Haydara maŋ ke moo soobee ti. N na kuma labaŋo, ntelu be Useni Dabo le nooma. A diyaata, a kuyaata, n be Useni le nooma. Andu n maŋ feŋ je duniyaa kono meŋ be n bondi la Useni Dabo nooma. Kaatu daaji ko meŋ be Useni Dabo la bii, wallahi, ŋa n kali Allah subhanahu wa taala, n maŋ a ɲoo je Gambia politicien kono. Alifaa meŋ la suwo be sanji 17. Sanji 27, fooreyaa kumoo meŋ be a daa to hani bii a be wo le to. A maŋ faliŋ. Dindiŋ mereŋolu felentiŋ ko i ye ko i karanta le. I naata i ye daa ke politikoo to, wolu juubee i ye maaɲaa meŋ ke. Adama Barrow daaji ko ye moo bee le silandi Gambia bankoo kaŋ. N maŋ laa moo la, n maŋ haaɲi moo la. Bii Adama Barrow ye meŋ ke, wo ye Gambia bee le silandi. N te hawju la ka koronto ka taa Barrow ɲoo naati koteŋ. Wo te ke noo la de. Moo maŋ a fo ko Talibeh maŋ beteyaa, moo maŋ a fo Yankuba Dabo maŋ beteyaa. Bari Adama Barrow daaji ko wo le ye moolu silandi. Meŋ be n tanka la walla meŋ be n karandi la, wo le mu Allah subhanahu wa taala ti aniŋ Useni Dabo. Ala taa koolaa Useni Dabo. Wo le be a tinna n be ɲiŋ silaŋo meŋ be ke kaŋ, Ala si n tanka. Ka n kiisi Adama Barrow ɲoo siifaa la koteŋ. Woto ali n bee ŋa loo Useni Dabo kooma ŋa a faasaa. Njaay ye meŋ fo Adama Barrow la kuwo fanaŋ to, Barrow be ɲiŋ maaɲaa meŋ na, ɲiŋ daaji kantayaa meŋ. I ye a loŋ, Njaay, niŋ kataa be hadamadiŋo nooma, niŋ i ko a ye ko kataa be i nooma, a ka koomoo le fele, a ka a miira katoo ɲiŋ be a nooma. Non, wo nte. Kataa niŋ a lookuuta i ma, i fo kumoo ka tiɲaa le, i taaranbuloo ka tiɲaa le. I la kuwo ka kuyaa moolu ye. I buka taa kayira kuwo to fo ali balaa kuwo rek, masiibo kuwo le mu Adama Barrow ti. Kataa le be Barrow nooma. Ala baraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.